Ayaqqaplar ve çoraplar, müellif Leylâ Batırova. Doğğan künüme anam yañı ayaqqap alğan. Men olarnı begendim, yataq tübüne qoydım. Saba erte uyansam, yataq tübüne baqsam, çorapnen ayaqqaplar Kiy bizni, dep buyurdılar. Eger bağçağa çıqsam, topnı tepsem, oynasam, atlavuçnen sekirsem, faydalı kün keçirecem. Anadan razılıq alıp, çorap, ayaqqap kiydim. Yipçiklerini bağlap, tışarı çapıp çıqtım.